an leabhar seo an Columbe le Blanche Columbe nó dhéantar a glúdachar nó in sin seagat annach chur deimhin leabhar sin an Tour Eiffel, Tour Eiffel an Eiffeltower. Tá an leabhar lonathe den chud is mó i bPáras cé go bhfuil Scéal lonathe chomá in Iarthar Chorcaí chud London agus an son i bPáras. Agus is Páras tá ráis se am gceist an Chéad Dembliana in san tééis an chogaigh an Chéad Chogaidh Mhóir tééis an Chéad Chogaidh Mhóir tús an huaís agus an son Páras na haimsire seo chomá. Tá rá sé am gceist agus iad fitte ina chéile. Scéal Nora Buckley is leabhar hÉorpa chuig bunúsach. Ceadam héin go láidir go bhfuil scéal na hÉireann le lonú chomá i lár na hÉorpa agus i gceart lár na hÉorpa. Is tócha an seanna ná mar bhfuil gutach pocán gáil bí lár na English is pocán gáil do Páras é seo. But Scéal Nora Buckley canín dúis Nora Buckley agus tagann si chun cín in Iarthar Chorcaí. Teann si haimsire isteachchadí tuig mór protestónach canín haimsire sé híostócha sa tlísin. Tá cúlra meascathe cúlra le protestónach agus caitlicach. So tá plé dianta ar na gnéithe sin dá cúlra in san leabhar. Teann si aig an son agus time a skipáil an chud an seo. Teann si aig ó Iarthar Chorcaí hartar 90 teann si aig go dtí London agus tá si aimsin sin fechuintéal an son. Teann si ó London aig go Páras tréis an Chéad Chogaidh Mhóir nuair atá chóráití síochána Versailles arsúil le bPáras. Tá si héin mar chalín haimsire is tócha i gcabair leis an toscaireacht bhreatanach go Páras. Sin gnéamháin agus an son an rud a tharlaíonn dé ná be mian na crí riamh a bheithin na rinceoir agus tá téama an rinc fitte tíad an leabhar fad agus tharlaíonn rudí áithe an son. Tá an mianach protestónach dar le an tácht a chuinte sa bhéidir go merann si sé an tainematá ar a seanna bháthar ná Ellen Daunt agus tagann si ar an mianach ínta héin tí hecht ar bhíonach na seanna bháthar sin is dóile gur bhfuil Ellen Daunt ínta féin chomá. Ach ar réanos tá portráid de Páras ann in 1990 agus 1950 teann si amach le fearann sin, teann si go dtí cabaret cáiliú le bPáras agus theann éiríonn lethe dul rince in san Folies Bergère in 1950. So tá chu síos ar an chiarthóthaile tócha a go léir bhí siúil an nóchan ar fad a bhí bPáras an nuair sin an metró san áireamh agus mar sin do. Ach an Folies Bergère, so tá atmosfér an Folies Bergère ag tús an huaís. So ach an son tarlaíonn rud cinúnach agus níl chun sin intinnis agus teann si imíonn si ó Páras agus buileann si le ban riil ban Muirthile le atá na ban réalta i dúscat na Franke. So fágam íon sin ag an trásin agus an son tá Páras na haimsire seán. So tá rá intintán mas meile tá rá sé se am mar a dúirta masach. Agus an son tá an charachtar seo an údar mas meile an tráchtare a lorug scéal na mnáise a níon gan tuairisc agus tá eachtruthe agsúlaige i bPáras na haimsire sin. Tá an alín anhatach in san leabhar sin an dearcalín mar thugtar ar nó dalbhadóireacht agus péintéireacht. So tá péintéireacht, tá rince agus tá dalbhadóireacht tríd an ancient. So tá eachtruthe áirithe in bPáras na haimsire seo in sa tarna chuid an leabhar agus charter duine den príomh charachtar atá in sa tarna chuid an leabhar is alíonn tóir Americánacha a chomhlíonn bPáras agus
go mion caidir bheith an tráchtar a leis. So tar éon rud í agsúlann sin. Ach ina háanta san tí chinúnt áirithe sé rud a tharlaíonn ná go déanann an leabhar féin in ngleic le is dócha achtra an tubaist mhór in sa bheithúis in san Eorpa agus ar domhan na campaí uafáis le líon dara cogadh domhan agus tá gné háchtach éarnach ghaelach a buint leis an tráchtarach ar na campaí uafáis. Tá dalbhadóir Camerónach ann chuma, so tá agus in na háanta sin rud atá na háchtach dom héin riamh an gné cholínach don chultúr éarnach, so tá gné cholínach don chultúr Africach go láidir in san leabhar chuma. Tinse I dro hÉireann sin nó agus tá agus sin filíochta reintáanta leis an leabhar agus sé táhaanta san ná aistriúcháin ilíocht I bhraincis a bhíon á scríomh ag scríbhneoir ag fille as an Senegal atá lonathe bPáras ach tá siad eistrithe go gaeilge ag bun an leabhar ag deir an leabhar ach sé tá ná is fiction tá sa charachtar féin, so sé rud atá ann ná aistriúcháin so-called hÉireann atá ceappa bheith scríte bhraincis ach ná scríochar nó raincis. So ach tá na heistriúcháin sin na leganach go gaeilge seo a déanamh aithris rud náfuil ann. So is casa eile bhaintear as an aistriúcháin tá sin. So sin é an leabhar agus an chinúnta bhíon ann the Nora Buckley, Blanche, chuma an einnim taire einta féin, einnim sais príomháideach. Agus tá einnim ag an eile chuma an íag sin deire agus caithfar an leabhar a léamh chuna sin a bhaileach. Do bhain is anna hainmh as an leabhar scríomh sa clíos gur sa bhraince bhís a chahas a bheith chun an leabhar scríomh. Agus de chur is ólas ar fáras nach chuirn go deo mar amach an Columbe á scríomh agam. Is dócha go féidir rá leis gur charachtar in sa leabhar féin is se bPáras I hÉin chuma, bPáras I hÉin, mar tuair me an leagam buinithe mar stolum gur Blanche aneoin an einnim. So sin é. So léthe mé díreach mar bhlasbeag ar an leabhar. Léthe mé an tús. Tás líonse bPáras na haimsire seo agus an chéad fís atá ná the Paris Prague Jazz Club. Sna huimhine fé halamh an ambasáid phobalcht na Seice Rue Bonaparte a bhí the Paris Prague Jazz Club. Slua ár bheanam nach istigh an áit borra le ceol, ól, bí agus dóchas úr na háige ó híortha an irir go raibh sláthar dá siúd leis den chéadú leis na glúnta I gníomháin na hÉorpa. Tart agus dóchas in éanach de bethe, an tart gan a bheith ina chrés go fóil, agus an dóchas gan a bheith róthaanta. An tíide fuineh bhí trá a máil bhainán, bhí sé a bua leis an tíide a líana a máil eile, mar a bheith nóta ar a déideirigh ar a piano nach mór a daimseoch a hanáil ón oldóir. Bhí a raibh ann a láthair an cheol nó, agus dá aus an jazz séarchrothach a crothú nuachrathana go dtí armónach fós, bhí macalla seanhuimeanna le clos tríocha ach na clósa a bhire. Thugus mo chlósa go thomáláin den jazz agus gan den túr seinteoirí a din tí an gorpamach a go ceol. Seapánach manar piano, foddomh, iad an ard, Chéad dearg sróil, fáiscithe go docht go cíimiche, beol da crairg, gáirsi ar an cheolamach tí na déad is a haintí le na méarna. I déad geal, méarbhar, thugus ar an tainmh dá gáirí geal a béal agus thugus dá nótaí geal a ceol. Go háirithe nuair a chuireach na rothaigí seanama ina seasamhí ón stóil. Éirí agus sí ar fad a baithíonn sin floscathe le rithim an cheol. Glacach seilibh ar an slua, glacach seilibh ar an dromadóir, glacach seilibh ar hainteóir an oldóir. Bhíad ar freagart dá chéile in an nine is in an nine, iad a cuma ag achama ag imeacht leo in a ruthar ar cheol, ach a fille de hir ar lár cóhanama
an dóir bonnig an tinfrial sirí. Voilà.